Khadija. Khadija. Je vais partir au boulot là, viens vite. Bon, apporte-toi mon sac. Oh, je suis fatigué, je me Bon, je vais aller. Je dois faire une réunion technique ce matin. Il fallait, je vais faire ça très vite pour préparer mon voyage pour Canada, quoi. Donc, concernant ngol ɗoo, haalanɗaa lan on fii mun, j'ai pas oublié. J'ai envoyé un vieux du village. Ɓen no si ɓe ari ɗoo, il va bien faire le travail. Sa woni non ɓe mawɓe waaway gollude ɗoo? Non, j'ai préféré parce que anndi si ko paykun adduɗen ɗoo, c'est pas facile. E si tawi ko paykoy koy, non. Droit, neɗɗo wujjay droit. Et les jeunes filles, newgol ɓe, c'est pas facile. Voilà, mi faami ko faalɗaa yaade ɗoo. Mawɗo. Problème alaa, ɗaani min ko wonɗaa o laawol ɗon ka. Non, anndi kam mawɗo on laa. Haway. Bon, ça, je vais aller. Mbaɗa hannde noon sina, like, comment on appelle, haako bantara mi faala. Haako bantara ne? Voilà, ko problème la, anndi ko ɗum ɗon ɓuri waawde defugo. Et puis liƴƴi hen, parce que min tew on, non, non, j'ai l'habitude de Ah. Accee hannde ɗum. Ko monsieur on ɗoo mi faalaa yiide. Monsieur on. Moodi mo en. Ah, problème alaa. Ko wayi naatude. Ah. Eh, vieux dégueulasse. Eh, monsieur Ba. Comment ça va? Jam tun. Tu vas bien? Eh. Ah, ok. Nalaga. Ah, ça va, ça va. Awa, awa. Eh, il faut t'asseoir. Assieds-toi. Assieds-toi. Na, ɗoo ɗum woɗɗi. Ɗoo ɗum woɗɗi. Eh, ɗoo ɗum woɗɗi. Non, assieds-toi. Non, ɗa anndi menen ko. Ɗa ko est dégueulasse. Wallahi, eh? Bon, chérie. Bon, c'est le vieux dont je te parle. Ko ɓee ɗoo mi haalan ma fii mum ko laɗe. Hara min, la hooli ɓe mawɓe. Sabu honno? Ɓe mari innde moƴƴere. Ɓe yiɗi kadi paykoy buy ka amen ɗon. Donc, c'est pourquoi j'ai préféré ɓee ɗoo ara wonde ɗo. Wallahi. Won ton, ay min mi voyage woni. Vieux dégueulasse. Naam, monsieur Ba. Haray ko tooli ka kama nani? Awa, awa, awa. Voilà. En tout cas, eɗen nanndi ɗo e maɓɓe, Moko Ba. Mais mi anndaa ko woni ɗo nder. C'est ça. Wallahi. Wallahi. Ɓe moƴƴuɓe. Hay mo no yiwe ɗo. Problème alaa. Ah, jooni dégueulasse. Naam. Il faut aller te reposer, ya lootoɗaa. Tu manges bien, hein? Footoɗaa taw, nani? Awa, monsieur. Ka kamani, nani? Wallahi. Voilà, ko faala o haalana. Suka moƴƴo. May mi Allah ndiyan na. Wallahi. Kono wano ton? Ɓe jam. Ka village. Ɓe jam. Eh, vieux dégueulasse. Au moins là, je suis à l'aise quand ma femme est avec quelqu'un. Je suis à l'aise. Hannde ari ɗo ko weli. A tawa ga. Seba. Acci mi tan. An, hono o gore janngo taw ko watta ko fop, mi Seba. Ko mawɗo ƴettata golloowo. O mawɗo ko no wata serfinde, no wata serfude on nder ka. Ɓe ɓe addiraaka ɗo, fii wata taw hara ko golle tigi ɓe addi ɓe ɗo. Ko addiri ɓe ɗo ko fii wallugol ɓe tun, min ko ɗum woni lan. Ko wallugol ɓe addi ɓe ɗo. Tawa ɓe joɗɗi ɗo tun, ƴettugol leydi. Parce que ko addiri ɓe ɗo kanko, ko wallitagol ɓe fii no ɓe soutenira ɓeynguure maɓɓe. Ay, si ko ɓeyngu ɗo mi lantindira. Si mo faalaa ɓe wallitaade mo mari moyen. Haanaa ko gollina ɓe awa, c'est ko wallitagol. Maɓɓe no anndi ɓe alaa golle, tawi ɓe jooɗi ɗo. Elle ɗum kam mi gollay, mi gollay nani. Eyyo, min mi gollay dey. Koko fulawa mi, milan waawi remmude, milan waawi soppude. Eyyo, si mi ari ko saare kadi mi gollay net. Eyyo, min mi gollay. Ey kam milan waawi gollude hay ko fayɓe waawata gollude. Eyyo. No ɗum ɗon a yiɗo ɗum onon ɗo. E darde mon ɗo gollay fes. Min si ɓe barmina Allah hara ko yettu. Nani no golla woni. Yaye. On heɓi gollo. Na ko ɓe mawɓe ɗo. Mor, o yiɗa ɗo ɓe lume lume no. Wa jooni ko goreejo musiba. Ɓe lati si mi waɗaali ɗo hakkil. O yaltinay langoy ko galle ɗo. Ɓay a nani ko woni mawɗo, kene mawɗo kam waawata waɗde ko paykun waɗata. Hi? Ko yiɗa ɗo ɓe. Kono haɓɓo. Hannde kadi si o tawti lan ɗo, si o tawti lan ɗo, mi accata o naata ko sakko feere o wowla gol. Si mi maayaali mi nawna. Mi anndinay mo ko fayɓe ɓen waawi kon fof mawɓe ɓen no waawi. Ɓe waawi. Mi haalana mo ɗum. Voilà. On aji honno ɓe? Baraaji ɗo. Ñande goo min kadi a taway lan ɗo, taway lan baraaji han ko wuddu. Déjà ko menen waawno baraayaade. Parce que si min waɗino ni. Ari on saa'i menen, na ley ga dey tumba na yuppeteemba. Eyyo! Koko hoore wuddu, ko ɗum woni barayaaru. Jaka.